Magat. Bapu, banal a Indu, ing anak a beit mu, ya ing ari ning banua at yatu kapilan man. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu, May 13, ing kapigaganakan tamu king pamipakit na ning Nuan a Birhen Maria king Fatima. Aduan tamu ing kayang pamamilatan at panalangin, ban panyawad na katamung pakalulu king Ginu, at ban maging karapat-dapat tamung magmasusi kareting banal a misteryo. Yagkas tayang miyagnanagna ning kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santu, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ipabal mu kekami ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ban makapanatili keng tapat keka, at atuparan ing kaburian mu king aldo-aldo ming pamibiebie. Saupan mu kami kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Birhen Maria ning Fatima. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kabang i Apolos atyu karin Corinto, linibut ya i Pablo king kalibutan ning probinsya at miras ya Efeso. Karin atin yang disnan a alagad at kitnan na la. Tinggap ye ing Banal a Espiritu kanitang meniwala kayu? Ali mi ya, ngarang mekibat. Kapilan man, e mi pa dimdam king ating Banal a Espiritu. Makananu kong mebinyag? Nganang kinutang. King binyag nang Juan, ngarang mekibat. Ing binyag nang Juan, nganang Pablo, kareta yang pepainggulut karing karelang kasalanan. At sinabi na karing tau ning Israel, king sukat lang maniwala ketang daratang a katuki na, ing buri nang sabian i Jesus. Inyang dimdam da iti, pepabinyag la king lagyu ning Ginung Jesus. Timpak nong Pablo ring gamat na karela, at ing Banal a Espiritu tinipa ya karela. Migmula lang migsalita miyayaliwang amanu, at penaral da naman ing amanu ning Dios. at ing 12 katau karing taung deti. Minta ya i Pablo king sinagoga. Kilub ding 3 bulan, migsalita yang alang kanglap karing tau. Makiargu ya karela at agkatan na lang alang patugut tungkul king pamag-ari ning Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Talakad ya ing Dios, at isambulat na la ring keyang kasalang. Detang masama keya, tumakas la ngan king keyang arapan. Nung makananung mipapaid ing asuk, makanyan la naman mipapaid anting kandila a malalaso king api. Makanyan lang malalaso ring darapat dewakan king keyang arapan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Dapot ding taung matulid tumula la at magsaya king arapan na, king tula ra, kulisak la at terak la pa. Dalit kayu king Dios, purian ye ing keyang lagyu. Dios ing lagyu na, magsaya kayu arapan na. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Ya ing Ibpa ra detang alang tata, at ding sablang mebalu, ya ing talapaglualu ra. Makanyan ya ing Dios a manuknangan king banal a templo na. Atin yang tuknangan para karetang alang tuknangan, at ding bihag lumwal na la king sukulan. Dapot ding talapanyalansang king gabun a tigang, karin la manuknangan. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. Aleluya, aleluya. Ebanghelyu karing sablang tau, kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning yatu. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Ding alagad nang Jesus, sinabi ra kaya, "Ngeni magsalita na kang malino, at e na ka gagamit talimhaga. Balu mi na ngeni king balu mu ing sabla, at e na kailangan ing kutnan na ka ning ninu pa man. Uli niti, panwalan mi ing menibatan ka king Dios." Mekibat ya i Jesus karela, "Maniwala na kayu ngeni, daratang ing oras at makaras na a misalbag-salbag kayu, ing balang metung muli ya king sarili nang bale, at lakwan yu kung magdili-dili. Dapot e ku tune magdili-dili, uling kayabe ke ing Ibpa. Sinabi ko reting bage ban mika kapayapan kayu king pamakiagum yu kanaku. Mika kasakitan ko keti king yatu, dapot magpakatatag kayu, migtagumpe na ku laban king yatu." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekongan. Kuande, e no mekiabe kaya. Anyang arestuan da ne king Garden of Gethsemane, pilayan de, likuan de ring kayang alagad. Pero nganang sasabi ngeni king ebanghelyu, e ku magdili-dili, uling kayabe ke ing Ibpa. Itamu man pu sana ning panamdaman tamu ing likuan da katamu at malalakwan tamu, sabian tamu mu naman, kayabe ke ing Dios, inya e ku magdili-dili. Talakad tamu para king panalangin ding malda, ating kekatang pakibat, Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ginu, potang ing metung a anak mibait ya keti king yatu, mipapamulala kami. E wari ing bie ya ing maragul mung diling kalam king meto katawan. Pustan mung parati keng mitmung kapasalamatan keka para king bie, at kapilan man sa e mipaten iti kapamilatan ning abortion. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Makapagmulalang Ginu, potang ing metung a magaral, atalastas na ing pagmalasakitan nang ipalino ning keyang talaturu. Dagul a kapagmulalan, atuklasan mi la naman sana ring kapagmulalan a binili mu king kekang lelangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Mapamakalulung Ginu, potang ing metung a sisisi, mibuklat ya king kekang grasya at mitmung kababan, nang isakwil ing keyang kaynan. Bustan mung magmulala kami at magsaya, antimo ing tata at ing anak a bulagsak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Dibinung Ginu, salang king makayatung pamalak. Atin mapakumbaba at simpling tau a tutung malapit keka, kapamilatan ning kasalpantayanan at lugud. Bustan mung atuklasan mi iting kapagmulalan at tumula keka kaniti. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios a mayupayang tutu, pakiramdaman mu kami. Ginu ming Dios, kapilan man sana e mi panamdaman ing magdili-dili kami, uling kayabe ra ka kapamilatan ning kekang Espiritu Santo, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting tinape a daraun mi keka, tinapeng ibat king gabun at pipagala ning tau ban para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ya iting alak a daraun mi keka, alak a ibat karing ubas at pipagala ning tau, para kekami maging inuman ning kaladua. Mipuri ya ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting ain, linisan da kami karing kekeng kasalanan, at papanatilian da lang mabibie ring pusu mi king kalam ning kekang grasya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ding pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangu nang katawan, malino nang pepakit ing kayang sarili karing kayang alagad. At king akakit da minukyat ya banua, ban king kayang pamaglukluk da ne mung wanan, apakiagum na ing kekaming pangatau king kekang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya layan makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne iti karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang ka, maligaya kekami king wakas. Aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie at pamaitas na banua ning kekang Anak. Inya daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Pasalamatan da ka, uling pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu at manalangin keka. Mapakumbaba mi ngening aduan king ikami ngang makinabang king katawan at dayang Kristo, pisan metung na kami ning Espiritu Santo. Ganakan me at bendisyunan ing kekang Santa Iglesiang makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap ya king lugud kayabe ning kekaming Santo Papa i Francisco, ring kekaming Obispo Florentino at Pasiano, at ding sablang pari, lalung-lalu na i Apung Noli, i Apung Mark Anthony, i Apung Jasper. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kekaming Reyna ning Fatima, kayabe nang San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Amen. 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 Kambe ning kapanaligan at kapanwalan, manalangin tamu king Ibpa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing Ginu ngana, e ra ko lakwan magdili-dili, pakikitan da kong pasibayu, at ding pusu yu mikatmuan lang tula. Aleluya. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, dinan da ke sanang bayung parasan deting misteryo, at idala ra ke king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan tala pu deng Knights of the Blessed Sacrament king kekatamung Marianihan ngeni. Agawa yu naman yan, e naman pu kailangang kaun-kaun o kaban-kaban ing idala yu ken. Pwede kayung magdalang tunggal kilung abias, tunggal a kape, nung nanu pu itang agyu yu at manyaman king lub yu para king Marianihan. At uling aldo ning Fatima ngeni, parangalan taya ing Nuan a Birhen Maria. Our Lady of Fatima. We come on bended knees to help us if we pray to you, to banish war and fear. Dear Lady, on first Saturdays, we ask your guiding hand. For peace and guidance here on earth, and protection for our land. You promised at Fatima. Guiding hand for peace and guidance here on earth, and protection for our land. Indu ning Fatima, panalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu para king bendisyun. O Dios ming mayupaya, bendisyunan me pu ing balang metung kekami ngeni, pagkaluban mu king banal a paruminggu, malaut king kasalanan at king nanu pa mang kapahamakan. Bendisyunan mu la ring pamilya mi, proteksyunan mu la't antabayanan, lalung-lalu na ring kekeng ima. Kapilan man sa e mi panamdaman ing magdili-dili kami, uling kayabe mi ya ing Nuan a Indung Birhen, at migit king sabla kayabe ra ka. Bendisyunan mu la ring anggang mag-birthday ngeni, ring anggang mag-anniversary at ding anggang masakit, pakayapan mu sana. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya at ding kekayung pamilya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.